Prezidente Partidu Demokrátiku, PD, Mariano Assanami Sabino, fó parabéns ba funsionáriu hotu husi dasa rai Prezidente Repúblika ne'ebé hala'o ona servisu ho dignu durante ne'e. Mariano Assanami hato'o parabéns ne'e liga ho selebrasaun Loron Mundiál Traballadór nian ne'ebé monu iha loron 1 fulan Maiu kada tinan, bainhira hala'o komísiu kampaña eleitorál Partidu PD nian dalima iha kampu futeból Boromata, Postu Viqueque Vila, Munisípiu Viqueque, segunda-feira, loron 1 fulan Maiu tinan ne'e. Tuir Assanami, servisu hotu-hotu ne'e sempre dignu, no la iha ida mak dehan sira-nia servisu mak di'ak liu no seluk la dignu. Laran, atu servisu iha otél, atu servisu iha liuron, iha servisu ne'ebé de'it. Maibé imi-nia badaen, imi-nia servisu maka kontribui mudansa ba rai ida-ne'e. Ho nune'e, nu'udar Prezidente Partidu Demokrátiku, reprezenta família ba Partidu Demokrátiku, hakarak foti aas traballadores hotu-hotu. Sira hotu ne'ebé ke traballu, nasaun la'o. Sira hotu ne'ebé traballu, obra oioin ne'ebé ke la'o iha mundu rai-klaran. Ba Timor-Leste, espesiál liu. Tempu to'o ona hasa'e saláriu. Saláriu tenke 200 dólar. Ekonomista balu dehan, oh, maibé kuandu saláriu sa'e, sasán nia folin sa'e. Sasán nia folin sa'e tiha ona. Saláriu maka la sa'e. Ne'ebé la iha razaun dehan saláriu labele sa'e. Tenke dignifika ema hotu ne'ebé ke servisu. Ema ne'ebé ke servisu. Polísia, soldadu ida karik. Funsionáriu level 1, level 2 ida karik, level 3 ida karik. Nia servisu ba Estadu, la servisu ba patraun ida. Labele hadau Estadu i depois karakter hanesan patraun. Ami mak manán, ami mak kaer, ami fó lai ami-nia ema uluk, tanba sira mak fiar ami, vota ami. Traisaun ba erói sira. Tanba saida? Repúblika Demokrátiku la hanorin ida-ne'e. Kuandu ó kaer governu, ó serví ema hotu-hotu. Governu ema nian. Parlamentu ne'e povu tomak nian. Partidu manán, maibé tenke tau ninia kuadrus di'ak liu para atu serví ema hotu-hotu, la'ós serví nia partidu. Kakuta grupista, ukun la loos iha Áfrika, labele implementa iha Timor-Leste. Maubere oan labele kakuta grupista. Maubere oan labele kakuta kapitalista. Ukun hanesan liurai oan. Hatudu an hanesan liurai oan. Tenke hasai da'et ne'e. Tenke hasai husi repúblika ida-ne'e tanba 300 mil pessoas mate ba rai ida-ne'e. Atu kuda repúblika, atu kuda demokrasia. La'ós kuda fali ditadura. La'ós atu hatuur fali ema ruma, aas liu fali iha rai ida-ne'e. Tanba ne'e, kompañeiru, kompañeira sira, maka ida-ne'e. Orienta ba hotu-hotu atu esforsu nafatin, badinas servisu iha ida-idak nia fatin. Ho hakraik an, ami sei halo lei para atu proteje traballadores sira. Traballadores ki'ik ka boot, traballadores ne'ebé ke karik iha doméstiku uma laran, maibé sira tenke protejida. Saláriu tenke di'ak. Ba traballadores hotu-hotu, ami sei esforsu halo lei para proteje traballadores sira. Inklui inan-feto sira ne'ebé ke servisu iha loja karik, iha kios karik, iha fatin ne'ebé ke servisu. Maibé sintina tenke di'ak, sintina públiku tenke di'ak. Tenke serve ema hanesan ema. Tanba ne'e, Mariano Assanami fó parabéns ba funsionáriu hotu, ba lutadór no funu-na'in jerasaun foun sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o servisu iha ema nia rai. Kona-ba joven sira ne'ebé daudaun ne'e toba hela dalan ninin iha Portugal, hodi hein dokumentu administrasaun husi governu Portugal, husu atu nafatin pasiénsia hein governu foun para bele rezolve problema hirak ne'e. Nune'e mós ba funsionáriu públiku sira hotu, atu servisu hodi serve Estadu Timor-Leste, tanba Estadu maka imi-nia patraun, la'ós partidu polítiku, hodi ema labele hanehan no haka'as imi. Entretantu, komísiu partidu PD nian iha munisípiu Viqueque ne'e hetan superviziona husi Sekretariadu Administrasaun Eleitorál STAE, Komisaun Nasionál Eleisaun CNE, nune'e mós hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Viqueque. No militante no simpatizante partidu PD husi partisipa másimu iha atividade kampaña eleitorál ne'e. Husi munisípiu Viqueque, reportajen Cesário Souza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.